Yesterday you have been walked a lot. You were sleep well? You able to sleep well last night? No. 足りないって。痛い。Painful. Okay. Our last section of lecture today. We we are doing this national levels blessing in order to have a settlement. So ourselves must have a mind and body unity. Our members, blessed family, has to really do it ourselves first. Become the substance of. It's not easy task in Korea, Japan, America. I mean, the providence is continue forward. Now in Asia also has many providences going on. This national levels of blessing is done. So after this, it is the point is how many substance of blessed families can really appear. So education is really important. How we can really become the substance of God's word. That's why the unity of mind and body, the unity of the parents, child, and the couple, this is very important. Can you hear the translation? Okay. So if you under the bondage of your conventional concept, you cannot reach heaven, or you under the bondage of fallen nature, fallen concept, you cannot become happy in your life. So to practice true love, to make people happy, say the words that make people happy. The words I say can really give a strength to people. We really express our love and our gratitude through words. Brother, sister, from now on, the people we meet and everyone we meet, we have to express our gratitude by words. Praise people, that the people feel happy. Choniku will be built up by us, through us. That's why we ourselves, we must have the words of love. The words can bring joy to people. That's in our daily life. We have to cultivate that kind of culture and heart. So it is okay you repeat every time you if you see the person that you express your great gratitude to him or praise his good points. So make the person happy. That you mean you plant the flower in his heart to make the kingdom of heaven in his heart. That's you express your gratitude. Yeah, that we make that create those words. In the national level blessing, we ourselves
We have to make the foundation of a kingdom of heaven. That, that we have to make that relationship of kingdom of heaven in our also in our family, in the church. Then that people really can feel that the kingdom of heaven. That's why we have to say words of joy. This is very important, actually. こんな Like this. こんなことがあります。私の家の近くにストアがあって、Near my house, there's a ス store. 自転車の整理をするおじいさんがいるんです。 There's a その人 like は grandpa. シルバー人材センターというお年寄り が派遣されるそういうところに入って he's きて、 like working there to arrange 定 the 年後もそのよう area. な仕事をしてるわけです。でもそのおじいさんは That 人が来 old たらば man, 笑顔で if anybody こんにち come, は that old man always say いらっしゃいませ with って smile. They 自転 said, 車をく "Konnichiwa," 渡して very くれる。そしてその人 greeting が people with smile 買い and 物から帰って helping くると me to 帰り his なさい work. If 気を people つけてい come って back らっ to しゃい get って the bicycle, he will 笑 say, 顔 "Oh, で挨拶する okay," meaning greeting 彼 them のや with っ a てることは smile. 笑顔で挨 He 拶 what をし he 続ける was こと he is doing is like ずっ smile とそう and いう with 練習を joyful ある時 words この to 雨が降っ give て to きたんで people. す。 So one time it was rainy 雨が day. 降ってきたなと思ったらそのおじさんが来て The この傘を使ってくださいと言って grandpa いやそれはお come じさん and の then 傘 bring で the しょ umbrella い to や the 私は person. So 近く please だから大丈夫です use ぜ the ひ傘 umbrella. を It's 使ってく okay. ださ My いって house 言っ is て near. It's 傘 okay. をく No れたんで problem. す。 You can use my umbrella. いや嬉しいなと And そし then て you 笑 will 顔で挨 must 拶 be して feel 本当に happy 一人一 because it's 人に心を always かけてくれる smiling from his. I mean, like with smile, he そして trying あ to る日 talk to people's また自転車を止めようとしたら one time. 実は今日で私はここ最後なんです Then he said to people, 妻 "Today が is 病気で my 田舎に last day to work here 療養 because に行く my ので wife is sick. 私も田舎に行き I ます have to go back to 今日が my 最後になります province. 本当にありがとうご So ざいまし thank た you very much. This is my last day of my work."いやこちらこそありがとうございました The people also お礼にお菓子でも also 買って持っていこ greet うと思っ him たんで and thank him. すそうしたら Then もうそのおじさんのところにおばさんたちが集まってきて so many people 別れを gathered 惜しんでいろんな to プレゼントを持ってきて him and then send give him gifts and そのおじ say さんがい say なくなると goodbye to 寂しい him. わねって言って Then they really feel 別れ lonely が if たくて this grandpa そ will のおじさんに leave. プレゼントを持ってお So ばさんたちが集まってるんです so the people gather those. その姿を遠目で見ながらああ天国はここ Then に you ある can really feel that there's kingdom of 言葉 heaven も there 聞いてない already, んだけど even they do not 彼の understand やってる God's ことは word. ただ They 笑顔 what で they 挨 are 拶を doing す is る just だけだったんです smiling and then offer しか their し love to 温かい people 言葉そし with て a その warm 挨拶 heart, に the 愛を感 greeting じて people. The 天国を people 感じ can feel love. That is だ really からそ like の人が kingdom い of なくなっ heaven. たと So if the 時に person is 多 not くの人が本当に not こうがっ around, か so りして many people really feel lonely. それを通して Through 私た this, ちができることやる well, ことってたくさんあるんだ that's why 笑 through 顔で this 出会った一人一人 we に can do many 喜 things ばしたり just 感謝し with た a り smile and そ the の人を great 褒めたりす greet ることに the よって people and どれほどそ then の人が喜ぶだろ and う praise the people and 感 then 動するだろう of か感謝するだろう express か thanks to the people. 私たち That が笑顔でその人を褒めたり we, 感謝したりすることは何のお金もかかるこ this とではないん very です simple thing would not cost any でもそ penny. れを通して愛を実感するんです But through this, you can realize, fulfill your love. You can experience the love. そういうことがないと実体的な天国には So ならない without です doing these things, we cannot really have the substantial kingdom of heaven. そして天国を作り出す笑顔 And we い can つも笑顔でい also なさい create that smile of heaven. Always with have a 笑顔は smile. 心の花です The smile is the flower inside our heart, so that the flower always a blossom. Okay. 笑顔皆さん笑 Smiling, 顔で brothers 笑顔っ sisters. ていうのは天国にはね Smiling is 必要です
is essential for kingdom of heaven. So when you meet people, or when you send people home, then you have to smile, and then also praise people with words. So that is essential for us to build kingdom of heaven. It's a smile. If you can smile, then you will not resent people. If you have smile, your heart will change also. Mm. アドレナリンとかね、良い物質も分泌されて、心も変わってきます。Our heart will also grow and change. ですから、褒める言葉、That's why praise, the words of praise and the smiling face. そして、奉仕。Then filial piety. With the motivation you want to make people happy, then live for the sake of others. God create this world. When human beings see this creation and feel happy, when God see human beings are happy, then God can feel the happiness. What is the essence of us? The purpose of our life. What is the purpose of our life? We, deep in our heart, they say we want to have joy. That's the heart. That is the same as God. That's why God also, through love, God wants to have joy. We also the same. Through make people happy, then we can feel happy. So that is important for us. This is from the unification thought. It's a life of love is to live for the sake of others and serve others. It is a life of giving warmth to others and making others happy. So love meaning to make people happy and then share the joy together. To make people happy. And when you see people feel happy, also then that is God. So you can, when we make people happy, then we can feel like the experience of God. Then you can feel the joy of life. So the meaningful life. Yeah. You want to become, you be helpful to others. You want to make people happy. We become old. We also we want to be helpful to others. You want to make people happy. It's still the same heart, even we get old. So when we get praised by people, we are very happy. So that's why please praise people in the daily life. Every day do it. Make it become your habit. From now on, this is the era of the original world, original nature. That's so our original mind can be happy. We make a church like that can really have the original happiness. Your talent, the things you like. What are those? What are the things that you are good at? What are the things you can feel happy when you do it? In order to develop our church, we need a lot of things. Some can contribute in the music field, some through singing, dancing, or through sports, or can give lecture, or can counseling the members, or educate members, or just listen to members talking, or
give そして advice, パソコンが得意な人 or はパソ make コン good を in the 通して computer through イン computer ターネット skill を通して or 活躍 through す the る website skill. 奉仕ができる人は All those 肉 can 体労働で become も a 手伝ってあげ lecturer, る助けてあげる can help 伝道 people, が得意な人は can 伝道をす some る good in 奉仕 witnessing, 活動をする can 掃除を those す are る good in ご do 飯を service 作る project, お those 菓子 can を good 作 in る cook, い make ろんなこと snacks. が There's so many 私たちが things 生活で行ってい that ることは全部必要なんです in our daily で life すから we 自 need 分 all these が things. 喜んででき So ること the 得意なこ things that you can とそれを持っ happily て do 教 it, 会に貢献していく then ことです you with that you try to 自 contribute 分 for の the 好きなこと church. 得意なことだったら少々食べなくても寝なくても So 人が the 喜 things んで you くれるこ like とが and they 我 can が喜 make び people となっ happy. て So even not 完全 sleeping, 投 not 入して eating, いくことができ you ると can 思います invest and そうして really みんなが 持て do る it. 能力を発揮していったとき So に everybody can ものす develop ご his く発展して skill. いくと Then 思いませんか you think our church 私 surely たち can の教 develop, 会 right? が Our church 伝道とかドネーションと and かいう with と witnessing できる人っていう donation, のは本当に少ないかもしれないで really す only few can どうし really ようか good い in ろんな this こととかできる field. ことをね But 本当にこう喜んでできることを so 本当にたくさんこうして let's もら try うと to 多くの人が gather 協賛 all して everybody's それ skill を and 本当に感謝して together 喜 and ばせな really がらやってい let くと them ものすごく develop. みんな喜んで活気づいてい We くと思い believe ます we can have a very good change and develop. 一つ一つの奉仕生活が Uh, 喜んでもらいたいという気持ちでやれば so with 本当に that, そこは want 天国 to になっていきます like to service others, the kind of motivation and heart, so it really can really build a kingdom of heaven, this environment. 私は Mm, 今という時は Now, 本当に this 本 era, 性を生かして this is 教会の really 復興 to と発展を activate 作ってい our く時だなと original nature. This is the era that I feel 得意なこと好きなこと your それは skill 神様 you が are 与え good た at, 賜物だ or と思うんです that's the like あ precious なたの gift タレ from ントだ God. と思うんです That's your talent. その好きなこと得意なこと Use を通 this, して the things 多 that く you の like 人 to を do, 喜ば your せて skill, then you 感 can 動を make 与え many て people 伝道していく happiness. You can give そうや inspiration っ to て the 伝道が people, and then can でき through る that よう you な can そうい witness う環境 people を作ることが that we 私た can ちリ build ー up ダー this のやっぱ environment. り That's ポイントだ we と思うんです leaders, I mean leaders' work, a job. 嬉しい楽しい Happily build a environment 本当にみんな with 人間 happiness. は楽しいこと嬉しいことが好きですよね Because we human we だから like このアクセ happy ルをですね joy. 作って So you can そ build れ up と those 伝道 kind と of 教育をねうま environment くやっていくことができると思います for witnessing and education. また従来の伝統的な教育 The past, traditional education, divine principle, like our Mr. Nakamura is very good at this また補助教材のような lecture. このようなワークそしてまた皆さんが得意な And then also you 喜 young ばせるよう people, ないろんな your この new skill or アイデアがあってそうしてこそ本当にこの like なんていうんですかねみんなを受け止めていくことが the できる meaning そういう can 基盤ができ embrace るんだと思います all the people, all the members. ぜひ喜んでもらいたい嬉しいそういう環境づくりをですね Please build the environment that これからは we 必要 can です make お父様 others は happy. 晩年趣味産業と言われました Father also talk 南 about the 米の hobby 開 industry. 拓してレジャーを In South America, the pioneer the leisure industry. これからはそういうことを Then 楽しい環境 in the づくりを future, this will also to meaning build those environment to give そ people して皆 joy. さんには得意な分野を本 So 当に what is 任命 your に生かしていただきたいと思います expertise? So then really hope you can develop that field. 皆さん自分の好きなこと得意なことをみんなに生かしていますか Are you developing it, your skill? 生かしてんだったら Means OK ですね use it, meaning using it, developing it. 日本ではねなかなか In 自 Japan, 分の好きなこと得 it 意 is なことっていうの it's は hard. ね献身と同時にみんな捨ててくるから Usually we how to say throw away our hobbies, our skill 思い浮か because ばないという人がね we give up all our skill and talent actually when we join the church in Japan. でもね本当にこ But の肉親生活というのは本当にこう短いですのでね our physical life is really short, so let's really practice this according to our original nature. ま
会いたい心情で with the heart that you want to make people happy, then you can build up the environment. さあそれで最後にですね、万物主観という The last part, dominion over the creation, the ideal world of 神 creation. と人と万物の共鳴 Become one with God, human being, and all things. 感じるための In order for us to feel, to feel, and all things is 天聖宮入宮体感式の in 時に this 天使国 Chon 神の Song-gyo. 人生それが天保に値する御言葉と言われたこの And the 6番目に Father's 万 word 物主観そこはですね regarding 最 the 初にもお話 dominion し over ましたけど creation. 三大祝福に相当する内容 This, またこのカジョンメンセもこう in 大 the きく見ると family 三大祝福を生活化するよ pledge, うな内容 you なんだ can と really see actually is contents of three ほ great ぼ様 blessings. の御言葉も全 Father's 体像を words, 見ると三大 if 祝 we 福 can 最後は see 環境問題に触れていたり actually, so in the last 家 part 庭 it の will 問題 become そ the してまた環 environment. 境問題に触れてい Yeah, たり三大祝福の so 内 it's 容なんだ about the 全 three 体的 great に blessings of contents. この御言葉も最後も環境の問題なん Yeah, です in here also talk about the environment problem. それで自然を愛すること To love nature すなわち人間 is を愛す to ることで love God and さらには神 humanity. 様を愛する When こと human その中で皆様の人生が自然と共鳴権を形成して生きるようになるその中で人格感性の花を咲かせるようになるでしょう the flower of a true culture of heart, a true artistic world will blossom. It will be the Garden of Eden, the original idea wherein God, people, and all creation live in complete harmony and expresses their original nature. If you practice such true love in your daily life, how can God and do anything but bestow great blessing upon you? You will live for eternity and in blessing and happiness. ここにポイントはですね The point here is 人生が自然と共鳴権を resonate with the nature. From there, you can have your human character to blossom in perfection. So this is the original Garden of Eden. The nature and me then can and I can resonate. So that's the original Garden of Eden, brother and sister. 聞いて流れてしまう御言葉かもしれないですが Maybe many God's word we just hear and then we didn't mind so 地上 much. 天国を感じられるか感じられないか This 重 is 要なところ this は is very important. You can feel the kingdom of heaven on earth or not in this point here. 万物自然というのは象徴的 All な個性 things is a symbol of 象徴的に似せて作られた a creation, the individual embodiment of truth. 個性心理体として神様の似姿として So this is also the image of God. 万物は人間 So の象 through 徴として so that all things also symbol ですから our 万物を愛することは us. 人間を愛することで So you love nature, you love human being. If you love human being, it's a symbol of loving God. 簡単に言うならば Simply to say, 神の all things and the human 愛 being の is 現れだ is the 神の愛の姿だ expression of God's love. It's the image of God. So it's the same. It's one of God. ところが私たちは But 万物を we, 見ていても when we look at た the だ all のも things, のとしか we just think, oh, that's things, material. We don't feel it. This 床 table, も椅子も this floor, the floor, この建物も or this building, 隣にいる人も or the み person んな神 beside you. の愛の現れです Everything is the expression of God's love. 万物は All あらゆるも things, のの中に偏在すると everything, 言われています God's love あまねく exists あら in ゆるところに everything, 神の愛はある everywhere. というんです Yes, everything is God's こ love. の空気も神の愛 This として air 感じな is ければならない also, と言われ we ています have to feel through the air, we have to feel God's love also.
That's why everything is God's love. 愛の中に生かされて、 We are living inside God's love. But for us, table is table. We take it for granted. We just walk on the floor, and actually the floor is also God's expression of God's love. These are materials, 全部材料は神様が作られ but these materials all come from God. 材料は神様が作ってそれを加工 God した create もの those 神様が material, 人 then 間の we 中に入って combine it, then 人間を become 通してこの through 全て human の being. Then 机や it 椅 is 子や床や created, 建 become 物 like 全て a を作りま building, した table, 皆さんこのアスファルトの道路だって even the road つぶ outside. つぶの石を The small stones are put together, then become a 全 road. てが神の愛で So 作られている everything is because of God's love and be created. 皆さんここにもう You 天 can 国はあるん see, です you can see the flower. There's a kingdom of とり heaven どりの there. また形 You can see the 様々な flowers, so many various flower, 全部違った a variety of shape, and then leaves. That's all for us, for your humans' この joy. 洗髪料を通しても This うわ綺麗だな the うわ素 crane, 敵だな the 感動して paper 感謝 cream. してみてください You can see, look at that. You feel 感動して very 喜んでくれて inspired. ありがとう You という can 思い feel を the joy. 感じ取ってください So please try to 当たり前な feel もの it. なんて Don't 何もないんです just take it for 皆さん granted. 天 There's 国だと nothing 思 is えな for いのは granted 当た in り the 前にある kingdom と of 思ってる heaven. からなんですどうぞ忘れないでください最後当た Please り do 前 not なものなんて forget. 何もないんだ There is nothing that is for 全てが granted. 神の愛の現れなんだ Everything is the う expression わ of 綺麗 God's だな love. わ素敵だなって So 言うと beautiful. わ素 And 敵 you だな really わ feel 綺麗だ that なと喜んで when く you れて feel る that joy, その喜びと愛が共鳴して so you resonate with that beauty そ and the の愛が love, 共鳴して and 自 try 分の to, 中で感じられるようにな and る you can feel it 綺麗な within 美しい yourself. 感謝だ It's というのを beautiful. Then 自 you 分 can の be 心の you can be grateful to it. 中にある美し So, さ so that the beauty 素 inside 晴らしさ you, を the 万 the 物を通して気 through づいて共鳴 through するんです so 神様 your の愛 beauty within yourself through the all things you can experience it. ですから Yeah, 当たり that's 前にあるとい so う there 目 is が nothing is for 神の愛 granted. を実感でき So ないよ if うに you させてる take んです things for granted, you です cannot から experience 一つ一 God's つに love. 感 That's 動 why して感謝して one みて by くだ one さ you い really have to feel moved 今日出てく by る those ま all たご things. 飯やおかずや飲み物やお菓 Later 子 you will 一 like つ一つお菓子のパッケージを like 見 you てください you みん look な at 色や those 形デ package ザインも of 違 those って snack. They have 包 different みもみん color, な different 一 design. つ一つが You can 完 one 璧で by す one. It's perfect. 完璧な形 They have 色デザイン design, 全部違うん shapes, ですこれ一つ everything 一つ different. よくよく見 Everything. れば感動しするんです If よ you ね look them carefully, どれほど mindfully, then you will 投 really 入されて moved. 一つ一つ You が完全 can な姿として作られているんでしょう the investment in these こうやって things. 全てに存在する So ものは look 全 at て all this 完璧な creation. 姿で They have a perfect 存在してるんです they are perfect creation. So you have to you can be moved and この really 愛が分かってくれるのかと express your 神の愛が共鳴するんで your す gratitude. Then you can really 気づくんです resonate with all things and resonate with God. 幼子のような万物の Just 輝く美しさそれを to feel the beauty of the 感 all 動し感 things. 謝した時に Then 本当にその喜 when び you が自分 appreciate, の中 and に then 共鳴 you す can る feel the そうして joy. こそ万 Then 物 you を通 can して神の愛が resonate the 共 joy 鳴 with する the そうすると creation. Then you 創 can 造本然 resonate の with エデンの God's 園を感じられるん joy. だ So you can feel the original Garden of 皆さん Eden. どんなに Brother, こ sister, の no 国が matter 国家レベルの祝福をした what として kind もこ of のようにして HTM 万物 national を愛して blessing level そ you're して万 doing, 物と共鳴して神の愛を but we 感じら have れるような to feel 天国を God's この love 地上で私 through たち creation, が感じ through なけれ people ば天国はどこにある on という earth. の We です have to feel this kingdom of heaven. Otherwise, where you can find the 家族 kingdom of にお heaven いても天 in 国を your 感じ family, こ you の have 万 to 物と feel いう the 世界 kingdom で of heaven. 神の愛 Through の the た all 中に things, 生 you かさ have れて to いるこ feel とを God's love. 実感しながら And 感謝して愛 and が then 共鳴して appreciate and then 神の愛に resonate 満 the たされ love and feel God's love. そんな世界がそのようにして喜んでい Like る this, 姿を then 見 you て can 神様 feel, は喜び you たか can った see that ですから皆さんこれから帰り道で phenomena も and see 歩 that きながらでも situation, この and 道 you 路 can も神 feel 様が作ってくれたんだこ everything. の植木も When you walk on the この street, ビル you も can feel God. And目 when に you 入 see る the 一つ building, you 一つは can 神 feel 様 God. が作ってくれたものだあり So がたい this なわあ God 素敵だな create for わあ us. 綺麗だ Thank な you very わあ much. 素晴らしい Was な so 神様ありがとう beautiful. ございます Thank you. 感謝 Thank します God. こ Then のよう so にこの beautiful 心の flowers. 中で叫んでいく In your 神 heart, の you 愛が can 共鳴していくこと you だと思い can ます say it in your heart like this. You can so you can そうしながら resonate with God.
光を投げ放って、 Then next is give out the light. 万物もですね、そうやって本当にこう感動し感謝してくれる、 Like this, we can also be grateful to the all things そんな主人を and 探し become the 求めてい true たんだと owner 思います。 because the 聖 all 句に things そ are のような waiting for the 聖句は true あります owner. けれども、 Now we know that in Bible 私たちは万物をそのように says して感動し感謝して大切に because we し didn't ていなかったと思い we ます。 didn't take care of the all things and with that kind of heart and deal こ with の them. 地上で万物 That's 主 why they're 管 waiting for the true 三 owner. 大 So 祝福を完成するという so のは神の愛 to に fulfill the three glad 気 blessing, づいていくことです。 and that's do it to build it, fulfill it on earth. さあ、それで最後、Lastly, 最後こう歩きながらね、 last, ビルが建物があるんです。 こ we の see ビル the に住む building. すべての人々が光に We 満た can されて幸せにな we る can ように see 光 all を the 投げ people 放って around. 生 We 活 give するんです。 out the lights to the そっちのビル people の everywhere 住 around んでいる us, 人 and 々のすべて give の out 家庭の人 lights が to the 幸せになりま buildings, す to よ the うに。 all things. そしてまたこの自分の視界に入るすべての人、 So those people in みんな that you 幸せでありますように。 so are you そ all して the 過去の人た houses ち that も you 現在生きて bless いる the 人も the また families, 霊 give 界 out に行かれ light て to いた them, wish 人も them 未来 be も永遠 happy, に have a 神 happy 様の愛に life. 光に包ま Then れて幸せでありますようにって祈りながら歩 and くんです。 then so you when you walk on the street with that kind of prayer heart, you bless all the families and all the people, all the things around you like that. ぜひそ That's のよ the うにして kingdom of 万物 heaven. と共 So 鳴しなが please, ら like this, 光を投げ放って that 本当にこう have 天 this 国が kind of 感じられるような communication そん with な all things, 生 resonate 活 with を all things, することを and お the 伝 people. えします。厚生協会の Because 若いメンバーたちが church's young members, なんで喜んで伝道に次に why 次 they に出て can くるか happily go out witnessing. わかりますか？ Do you know それは why? 彼らは伝道前線出て When they go out 祝福 witnessing, のお祈りをしてるんです。 they offer prayer of blessing first. They give out light to the people. Please let that this person be happy. 光をね投げ放って If the old man pass by, they say, thank you very much. Please also be healthy. And thank you very 一 much. 人一人に光を投げ放しなが Give ら out ビルに lights to 道路に everybody. 車に Give out 人に lights to the 光を all 投げ放 things, し the ながら building, the trees. 祝福して歩ってるんです。 Then that's です how から they 彼ら do. は万物と人と神の愛が共鳴して So they can resonate with 心霊的な the all things 創 and 造 then feel 本 the 然のエ God's デンの love. 園を感じて To feel the original Garden of Eden. So that's how they do. They are でも普 witnessing. 通伝道実 But 績評価 usually こだわりで we そして do the witnessing. We 伝道 worry が about the 辛い result. No 怖い gas. そんなこと We're を感じてい afraid. るかと思いま That す。でも kind of. 彼らは違うんです。 But they have different attitude and ですから heart. 私たちも That's そのよう why にして we like 天 this. 使国主人として Become the owner of Chonigu, become the illuminator of lights and 神 love, の愛が共鳴するような and can 創造本 resonate 然の God's 世界を love and 私たちは体 create 験していこうではありませんか。 to experience the original world. 皆さんこうして今 Like 日は this, 三大祝福の you 内容を are here, learn the three glad blessings, 終えて contents. まいりますけれども、 The, こう考えてみると when 神 we 様 think の三 about 大 this, 祝福というのはもう God's すでに three glad 与えられてい blessings るものだ already という given こと to を感じま us せんか？ already. You don't feel so? 感じま Don't せ you んか？ feel so? 個性感性の心と体 To have perfection in に従っ ourselves, ていく as long we follow 個 our 人の問題 conscience, 解決される and then can 家庭の問題 resolve も our 神様 own に信仰 problem, して夫と and 妻と子供 centering が on 一つ God, we can に子 resolve 供 our を family 心の中で problem. 両親を見れば一つになることがで As きる。 long we can see from 万 our 物しかも conscience, 万物も also 心の目 dominate で all 見 things, れ as ば long we 神の愛 use が the 共 eye 鳴 of してそれが heart 天 to 国の look よう at に the 感じる。 all things and そ resonate う with です。 them. 三大祝 You 福は can あなたの this 足元にあ three った。 blessed thing で is すから already 三大祝 given. 福の恩恵を That's 感じながら you feel the grace of the three ま glad た thing, 教会に then そしてまたタイにマレーシア then に国本当にこう uh, 体的な天地国は then bring the substance of a Chongigu in Thailand, in Malaysia, that we can make it 三大祝福は実 through 現するんだと through blessing. We 自信 can を持って fulfill the three 私たちが great blessings. Have the 絶対を持って confidence です we ね can become the 本当に伝え substance ていけるよう of に the three なっ great ていきたい blessing. なと思うんです。 Then 皆さんどうでしょ you うか？ expand and multiply. It's expanded. Okay. ねいえ今本当にそのような時が来たと思います。 I think this is the time, the era now. So 私たちが一
we become one together in また今日は one. Today 大先輩の中村先生 we have our elder 同席して brother, いただいて Mr. 通訳 Nakamura, を be 真似し with てい us. ただいて And 本当にありがとう also ございます thank you for his coming also to join こ us. うしてそういった先生たちとともに Then ま like た this, 日本、タイ、マレーシア本当にこうア Japan, ジア圏 Thai, の間 Malaysia, の the Asia 世話 the 70周 region. 年日本会長の証がすごいんですよ The もうアジアだけでも Dr. もう Young 7 is カ国ができるっていうようなものすごい Dr. Young is very powerful. He said he はず can で restore 7 nations. もう日本とか韓国 So Japan and Korea, we really bow down. ねえ Right? もう日本とか韓国なんかもう We really もう bow アジア down の to すごい you, このね Asia. 証に圧倒されちゃって They have very great testimony in Asia そういう region. 中でね Mm. でこうして日本に So we Japan here, 謙遜に学びに来ていただいて we also have many things that we have to learn from you これから皆さん humbly. のさらな So る祝福の拡大とともに now we will expand the blessing 実体的な HTM. 天国が定 Then, 着 but we 安 have 着してい to く really こと settle down this 一緒に取り組んで Chongigu. いきたいなと思います今日は昨日に続き疲れたところ一日 In 本当に must ご苦労様でした very お疲れ様でした tiring 終わります one day. ありがとう Thank ご you ざい very ます much. After dinner, right? 質問食事の後でしょ？じゃあお祈りしてからじゃあ We will have prayer first. Pray. Let's お祈り pray してか first. らじゃあ Let's pray first, Annie. 愛する天の Our 父 most 様 beloved heavenly 天 parents, 使誠のご母様 our true parents. 今日 Today, こうして like this, タイと Thailand and ナショナ Malaysia, ルリーダーを中心に national leaders ま and た教 leaders, 会に責任を持つリーダーたちが those center church leaders are gathered 学びに来て here くれ to ま learn. すどうぞこれから Please, from this 誠のお母様を moment, 支えて we can support 天 our 地 true 国を定着安 parents, 着させていく really た settle down the め Chonggu. またアジアが一つとなって We can unite with Asia as one and the world, and we 天の父母様の夢 we 誠 can の父母様の夢を really 実現していくことができますように fulfill God and true parents' 私た dream. ちを一つにしてください We まして please that us can 天 really のあなた unite の as 御願がな one. されますように We 用い will てくださいます fulfill よう your に dream お願い and い your たしま will. す Please これから行く道 guide を us すべてあ our なた way. にお任せしますので We どう will ぞあなたが offer 私た ourselves ちを to 用いて you. Use 早 us くあな as たの your 御願がなされます instrument ように to fulfill 用 your いてくだ will. さることを心から願いながら From our 今 heart, 日のすべての that's 学び our を感謝 desire. を申し上げ We offer 祝福中心 gratitude for から everything that you give us お祈り today. We offer this in ま the すアジ name オ of Sugita. 質問とか今しますか質問とか今聞きますかそれとも食事の後にしますかどうしますか You want to have dinner first or you like to have a Q&A first? じゃあじゃあ聞きたいことが